Después del incidente de ambush con un bus de pasajero del semana pasado na barrio de Buenavista, ya conducí un junta el Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB 9 junto con mga operador de bus. A según con el oficial encargado del LTFRB Eddie Puy, quiere según adoptar nuevo sistema mga operador en particular na mga viaje durante el noche. Ta propone según mga operador para junto-junto ya lang viaja mga bus de pasajero durante el noche. Más de este debe también según tiene secret marshals o escort cada uno de mga bus para na protección y seguridad de mga pasahero. Baka they will consider aquel dol huntunto sila from, for example, coming from Pagadian and Dipolog, especially night time, junto sila sali from Ipil, especialmente para then they also, in addition to that, change sila secret marshals sila tamunta along that mga hotspot sila. So apply kanila el the primary concern ali safety of the passengers. Ta esta según 24 horas el viaje del magabús después del incidente. Ta pide también ayuda al maga operador de bus na maga autoridad del ciudad. Debe según aumentar police y military visibility na maga lubrigo lugar. Amo kay mention el kwan dol dol pidi daw sila kwan del kwan especialmente na aki na local si pwede ayuda kanila. Según Kunpuy, isolated según el caso de ambush na bus del semana pasado. No hay también según amenazo el que ta recibí maga chofer o maga operador desde maga mal elementos. Aviso del LTFRB na maga chofer pirmi tiene presente pensamiento si ta maneja siendo na mano di ila el vida del di ila maga pasajero. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.